Otunga Musocho Albert Ombiro niganyare kwa bagakwene kyabende buna chigo sori chia Cardinal Otunga Musocho Open Tournament cyare kwa chigo cha karituko lyankyo asenseme ya Cardinal Otunga Musocho chigo sori chiragendere wikarituko lya Jumapili ase chitimu au gati yabo koruye chinsemo che chiskuru asiwekera bono wetania 20 cyanyare kwa bakwene kyabuna cyanyare kwa chigo basenseme yo chionsi chiariganigu nabantu gocha guteterera chigo sori mono abagosori korwa chiskuru bunenchera yo gosira ebiyawa byabo. Aserietangoroku Albert Ombiro, Principal Cardinal Otunga High School Musocho. Na abeno mogoko monene asoko bakaribisha mwezi asa tournament yekaritukoria mambi tukoria Saturday. Arenda motuka mangeta na kolega etana gukora twatebe ngo mwaka uyo. Kolega asi twabakaribishire mwezi ase michezo ya basketball, michezo ya handball, football, rugby. Mwezi pimwa akaribishire ase omochi w'eskuru Cardinal Otunga High School. Ocha tournament yeye no koriye enjera yo kwemuki standard ya sports as a region yeye Cardinal Otunga yamenye kurukane asoko sokia abana bayabe michezo as jinse tari Cardinal Otunga yonse usiengi mone region yeye so roko bakaribisha nga mwezi litukolia mambia ebitambigo ile toje toranga abana baitu ngai baikire ekara to barosi talent anto bamanye bandi bamanyiru chikla project kara abantu bara bakori talent ekara baranga na kitoka tu ane tu sport yitu chimokego asamalia tangoro kupena ndate mondieki ntie na rukoro visio mwesimi wanto likibagende so rende na support ke seko nyarekana na chato me representation ya ekoro visi to chatarorenga emeroberie yonsi yekerani samalia tangoro kwa George Nyakundi bamaete na sa George Sports nine no mogoko oso mwalimu ito chief principal atwanjire libagari yo host sports ga mwaso Soccer Giants tournament sensemo ya Enkoyo ye twaranye bekire Kisumu for the last 10 years and this year na lilitanga egocha selira ba ya Gusii kongwa kero mwalimu monne biamono sana neji coach neji trainer asogo twanjira gojaga namba ibere igongwa kera omweshimiwe itoga olibu anjete sport mono ngo motebina as much as Cardinal number 1 is academic, it will take the home of sports.